Bintang Production, sabe na dalam hati. Bintang Production, beumaju tamah lakée. Bintang Production, nomor sa dalam hati. Bintang Production, beumaju sabe. Bintang Production. That lé lôn peugah bak droeneuh. Jadi, nyoe harus tapeumeunang. Untuk Banda Aceh, nyoe Mualem deungon Dayah Khalid. Untuk Kabupaten Bireuen, Teungku Haji Khalili deungon Pak Yusri. Nyoe harus tapeumeunang. Karena pakon? Nyoe harus taseutôt Roh Indatu, amanah daripada Paduka Wali Nanggroe, almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro, nibak Partai Aceh. Beusaboh até, pike beusaba, Aceh tasayang beutroh lam cita. Ngon Partai PA Aceh meusyeuhu, nanggroe beumakmu, rakyat seujahteura. Ngon izin Allah rahmat beuteuka, Bireuen beujaya tapeutroh janji. Haji Khalili taboh bupati, peuduek keu waki Yusri Abdullah. Dasar usulan yang telah disampaikan kepada DPP PA, maka Saudara Haji Khalili SH sebagai calon Bupati Bireuen dan Saudara Yusri Abdullah MSi MS calon Wakil Bupati Bireuen periode 2017-2022. Tapeuteuntée droe lam keumeunangan, roh peujuangan payah tajaga. Lam Partai PA beusaboh payong, lagée dalam maujun jong peunyata. Taboh gubernur Teungku Mualem, rakan peundampéng TA Khalid Waki. Cukup that gagah, jitée that nama, pangkat panglima keu Teungku Darwis. Mualem hana mungken jadi dukungan kepada ureuëng laén. Tanyoe saboh paket, Bireuen dan kabupaten laén dan Banda Aceh saboh paket dan PA. Hana mungken Mualem na bri dukungan kepada ureuëng laén. Meunyoe kalau Bireuen, kalau Mualem cit, kan Mualem nyang gob. Karena Mualem ketua partai PA dan ketua KPA pusat. Hana mungken bri dukungan keu gob. Jadi, bék sampai tadeungoe propaganda gob, ka jeuet bak Mualem, hana nyang ka jeuet tanyong bak Mualem. Di kamoe baroesa geupeusuon bak rumoh kheun Tumin. PA, kandidat PA bak rumoh, peusuon bak teumpat ibadat. Soe göt nyang teupeugah ngon bak teumpat ibadat. Kan hana ada propaganda dia. Kan cukup mulia lah bak teumpat ibadat peusuon kamoe. Leubeh mulia ada mengkumpul yang tapasang gerah. Ada ulama. Karena ulama nyoe pat mantong ureuëng peusuon keujak. Pat mantong jiundang bak khanduri keujak. Han jeuet tapeusalah, han jeuet tamanfaat lé tanyoe. Nyoe ulama sebagai peutunjuk tanyoe, oh, mantong jiundang keujak nyan. Jadi, bék sampai dia meukat. Jadi, nyoe ban-ban kejadian di lapangan. Tapi, uroe nyoe hana peue nyang meukat lé. Droeneuh ka seb meutu'oh. Lôn ka seb meutu'oh peukara jih. Maka jih lagée peugah bunoe ka seb sigoe, hana lé dua goe. Salah. Le that. Ketinggalan-ketinggalan. Ketinggalan. Dan awak nyoe kai grup-grup di lapangan. Ilôn sidroe droe, jak-jak droe, buat dah. Nang grup-grup itu. Tapi lam ulée di kana tanya. Teuma hana jeuet tapeulahé awai that. Mangkang na peue keu tu. Ya, ka beutôi. Meunyoe awai tapeulahé, peue keu tu trok 40 péng. Mangkang jilé kuliah awak nyoe. Mangkang jilé kutenang-kutenang lé keudroe. Paih tiga tu mangkang ka jilé nyata, nyata tu. Pipi dengan nama pok li. Pakai tinggal. Tapi nyang hana pacau di rok, apa yang tung ni? Ya, tapi tak jalu-jalu, sekali lagi. Ipo tu. Nyoe ban kejadian dalam. Jadi, maka jih, nyak neuteupeue di droeneuh pakon lagée nyoe kejadian, nyoe keuh punca jih kejadian lagée nyan. nyang ka ilakukan terhadap Partai Aceh dan terhadap rakyat Bireuen.